Laki na. Hindi makita mo mama. Ganyan. Maliliit mo na. Ayan. Hindi. Dali na po. Yung mas makakala sa kanya. Ako ma. Yay! Ayan. Ready? Ayan. Halika na, Kitip. Oh, tama na, dali, oh. Dalawa yung nakuha mo. Di mo kinuha yung isa. Di mo nakuha. Doon na, dali. Okay, kanta mo na happy birthday! Kanta mo na happy birthday, Johan! Happy birthday, Ay, kasama palakpa! Happy birthday, Johan! Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Johan! Okay, ready na ba kayo ng pagkabulan? Anda.